أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، ثم القطب الحوالي أبي ياسين المصعبي، ثم القطب المقدم سيدنا عبد القادر الجيلاني، ثم خليفته محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم خليفته الشيخ محمد أرشد بن عبد البنجري، وأصولهم وفروعهم إلى رشد وإلى أرواح جميع الأولياء، شيخنا محمد صلى الله عليه وسلم. أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، وأن الله يرزقنا العلم اللدنية والفهم الثاقبة وحسن الخاتمة وتوفيق الهداية والسلامة والعافية وقضاء الحاجات على هذه النيات، وكل ما نوى به سلفنا الصالح ولحضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين، آمين. Halaman 102 kah? Baris. Wahasiluhu ya. Ya kan? Wahasiluhu tuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. نويت التعلم والتعليم والمذاكرة والتذكير والنفع والانتفاع والاستفادة والإفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى، سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وسلم. سبحانه. أسألكم يا أهل الطرب ويا أهل النبه ويا أهل النور ويا أصحاب الوقت، كونوا لنا على ما كان منا في الحس والمعنوي لنا وحاضرا وحاضرا قرنكم يا أهل الأرض الذي كنتم من نوره. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع العلم في الدارين، آمين. وحاصله أن ينكشف لك أن لا فاعل إلا الله تعالى. وأن كل موجود من خلق ورزق وإعطاء ومنع وحياة وموت وغناء وفقر إلى غير ذلك، فالمنفرد بإبداعه واختراعه هو الله تعالى، لا شريك له فيه. Nah, ini pembagian daripada tauhid derajat nang ketiga. Ya kalo. Kan kemarin tauhid itu ada empat tingkatan atau martabat atau derajat, ya kalo. Di sini tulisannya martabat. Kemarin martabat pertama tauhid itu orang hanya mengata dengan lisannya la ilaha illallah, hatinya lupa atau hatinya kada percaya. Seperti nang kada percaya ini tauhidnya urang munafik, ya kalo. Nya membaca aja, nya cuma kada percaya. Kemudian yang kedua kemarin bahwa ia membaca jua kalimat la ilaha illallah itu, ia benarkan dengan hatinya. Cuma kada dihayatinya, kada dah. Kada didalaminya, ya kalo. Kada dipelajarinya secara lanjut, nah, secara mendalam, kada mau. Mbah la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang benar disembah kecuali Allah, dah. Itu dah. Itu tauhidnya orang awam, kebanyakan daripada orang awam macam itu. Nah, kemudian tauhid yang ketiga kemarin, Di sampingnya membaca kalimat la ilaha illallah dan dia mengerti maknanya, meyakini maknanya bahwa tidak ada Tuhan yang benar disembah atau yang sebenarnya disembah kecuali Allah. Nah, kemudian ditingkatakannya pelajaran itu, di antara peningkatannya kemarin adalah bahwa tidak ada yang menjadikan, tidak ada yang mencipta, tidak ada yang memperbuat kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nang banyak ini ia lihat, tapi inya meyakini bahwa nang banyak ini adalah sadiratun, yaitu terbit atau timbul daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang apa, nang bisa ujar urang tu menenteramkan hati. Ya kalo, tauhid nang macam ini. Nah, tauhid ini jua nang bisa kaina menjadikan orang itu tawakal, berpegang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu ini untuk supaya lebih terang lagi, lalu Imam Ghazali menjelasakan lagi ujar sidin. Artinya, ya kalo lah, nah, tah, artinya. Dan hasil daripada makna tauhidul af'al, tauhidul af'al itu, tauhid itu artinya satu. Af'al itu segala perbuatan. Jadi, artinya segala perbuatan ini dari nang satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tauhidus sifat, sifat itu mendangar, melihat, ya kalo leh. Kemudian beilmu, kuasa, kemudian nang sifat ma'ani nih, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar. Itu nang utama dulu di pelajaran kita nih lah. Jadi, arti tauhid sifat itu bahwa nang basifat itu hanya Allah. Misalnya kuasa. Nah, jadi bahwa nang kuasa itu hanya Allah, itu namanya bagian dari tauhid sifat. Kadada nang lain nang kuasa, kadada. Nah, mun kita ada misalnya baparasaan, apalagi meyakini nang lain ada basifat kuasa, itu kada tauhid sifat ngarannya. Ya lah. Tauhid sifat itu kadada nang lain itu bisa bersifat sama Allah Ta'ala. Seperti kudrat, kuasa. Ya lah. Nah, seperti misalnya berkehendak. Ini yang lain ini kadada nang bisa berkehendaknya dan kadada bisa kuasanya. Itu namanya bagian dari tauhid sifat. Kalau tauhidul af'al tadi, nang lain ini tidak ada bisa berbuat. Nah, Allah aja nang punya sifat dan Allah aja nang bisa berbuat. Nah, ujar Imam Ghazali, bila kita sudah mengetahui itu, lalu hasilnya kayak apa kena? Nah, hasilnya itu bahwa ujar sidin terbuka bagimu, terbuka bagimu di dalam hatimu bahwa Allah tiada yang berbuat di dalam perbuatan sekalian alam ini, sekalian alam, semuaan itu kada betinggalan, melainkan Allah jua. Nah, kaya itu tah. Jadi ini perlu diulang-ulang. Ya Allah, bahwa terbuka bagimu di dalam hatimu bahwa tiada yang berbuat di dalam perbuatan sekalian alam ini melainkan Allah jua. Jadi nang kita tuh di antara perbuatan itu banyak. Misalnya kita berusaha lalu sukses, ya Allah, nah Allah jua tuh. Atau misalnya sebaliknya, kada sukses, ya Allah, nah nang memperbuat tuh kada lain Allah jua. Kita sehat, nah Allah jua. Kita sakit, ya Allah, nah nang memperbuat tuh semuaan ujar sidin kada betinggalan kecuali Allah jua. Nah, lamun nang kaya ini, ya dua aja kita menghadapinya, yaitu dengan bila inya pina Allah memperbuat nang nyaman, syukur lawan Allah. Bila inya nang sakit pang, sabar kepada Allah. Nah, ada lagi urang nang tatinggi pada nang sabar syukur nih, ya kalo lah, yaitu menghadapi keduanya ini tidak ada lain kecuali syukur. Syukur. Lamun misalnya kita nang nyamannya aja bersyukur, nang kada nyaman kita mengeluh atau kada tarima, itu kada usah sekolah tinggi-tinggi, kakanakan gin bisa. Kada usah sekolah nang SMA, SMP, kuliah. Ya kalo, perguruan tinggi, lamun nang nyamannya aja ditarima, nang kada nyaman kada ditarima, itu kada usah basekolahan. Kakanakan gin bisa. Ya kalo. Kakanakan tuh julungi duit senang. Kada julungi duit merangut. Ya kalo, nangis. Nah, itu kan kakanakan kada usah sekolah. Mun kita ketika dibari Tuhan duit senang. Kemudian ketika dibari Tuhan kada baduit lalu merangut, itu kada usah jadi urang-urang tuha, ya kalo. Dan kada usah sekolah. Hagan apa sekolah batinggi-tinggi, mulai SD 7 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, kuliah pulang, tinggi banar sekolah sampai ke atas langit. Tapi nang diterima ni nang nyamannya aja. Untuk apa? Ya kalo. Nah, bila nang diterima ni nang nyamannya aja, nah itu kada usah kita belajaran. Justru dengan sekolah, dengan belajaran ni kita mampu menerima dua-duanya. Ya kalo? Menerima dua-duanya, nang nyaman atau nang kada nyaman. Yang enak atau yang tidak enak. Kita terima. Karena kita tahu bahwa nang berbuat tadi kada lain kecuali Allah. Dan kada boleh ada nang lain. Bila kita ada baparasaan, apalagi meyakini ada nang lain nang bisa berbuat, syirik kita. Ya kalo? Kada boleh. Ini bicara hakikat. Bicara hakikat. Makanya kan kalau secara syariat macam-macam ai, banyak ai yang lah. Ada si A, ada si B, ada si C. Sampai Z. Ya kah? Sampai Z. Itu banyak. Tapi di dalam ilmu nang kita pelajari ini, mulai A sampai Z tadi, kada lain nang bisa berbuat, menggerakkan, mendiamkan itu kecuali Allah. Nah, kaya itu tuh. Mudahan kawa merasuk banar nih, mudahan kawa memakai, ya kalo lah, itu aja. Mun mengisahkan nyaman aja. Jalan ini. Tapi pulang ilmu ini memang harus ada latihan. Harus ada latihan. Kada kawa mun kada dilatih-latih. Misalnya dibari laki duit, alhamdulillah. Kada dibari, nah sabar. Hani. Kaina ada meningkat, dibari alhamdulillah, kada dibari alhamdulillah. Tuh meningkat ngarannya. Lamunnya dibari alhamdulillah, kada dibari ngomil-ngomil, itu kakanakan. Kada usah jadi mama, apalagi jadi nini. Ya kalo, kada usah jadi mama, apalagi jadi nini sudah. Bapa tuha lawasnya hidup, ya kalo leh. Kada kawa. Kaya itu. Nah, jadi ada tiga berarti leh. Ada tiga, dibari alhamdulillah, kada dibari ngomil-ngomil. Nah, itu kan jauh tuh. Jauh kelasnya tuh. Tuh kada tahu di Tuhan, kada tahu, kada mengerti di ilmu ngarannya, ya kalo leh. Ketika lancar, senang, gembira. Kada lancar, ngomil-ngomil, si A disalahkan, si B disalahkan, macam-macam tuduhan ini, ini. Nah, itu tuh kada ada kelasnya sama sekali, ya kalo leh. Nah, ada itu. Nah, lamun handak bekelas sedikit, lamun nyaman misalnya, enak dibari, alhamdulillah. Kada dibari, tahani, sabar ngarannya. Tahani. Nah, habsun nafsi itu kan manahani diri dari, munnya urang bahari itu jar, dari marobek-robek kantung, dari mahantak-hantak kaki, nah, dari marah-marah, tahani. Nah, itu sabar tuh. Itu ada sedikit, ya kalo leh, ada sedikit, ada bekelas sudah tuh, sabar dan syukur. Nah, lamun handak lagi, lamun handak lagi, ya kalo leh. Nah, tarima semuaan dengan ridho. Terima semuaan dengan ridho. Ridho ya Allah aku. Bah, kaya itu kan. Makanya kawa kaya itu tuh, makanya kawa. Ya mudahan aja kalau lah, mudahan aja kawa. Nah, inilah ujar sidin, lah kita ulangi sedikit lah. Soalnya tersimpang tadi. Bahwa terbuka bagimu di dalam hatimu bahwa tiada yang berbuat di dalam perbuatan sekalian alam ini melainkan Allah Ta'ala jua. Allah jua. Inilah maksud makna tauhidul af'al ngarannya. Inilah arti daripada tauhidul af'al. Arti daripada tauhidul af'al. Tauhid tu nya satu, af'al itu segala perbuatan. Maksudnya segala perbuatan ini satu jua datangnya dari Allah. Dan lagi bahwasanya pulang nih, ini sambungannya lah. Segala maujud, nah, segala nang ada maksudnya. Segala maujud, segala yang ada di dalam alam ini daripada kajadian. Nah, termasuk kaya semalam kebakaran, kajadian jua ngarannya. Sesuatu nang apa aja. Nah, ini umum nih, ini anu pian sambati ja itu nang ada di alam kejadian apa? Sesuatu sambat napa nang ada kejadian di alam nih. Nah, ya Allah leh. Ya, susah, senang, sakit, sehat, lancar, kada lancar, berezeki, kada berezeki, itu sesuatu tuh. Apalagi laris bejualan, kada laris bejualan leh. Kemudian apalagi? Dipuji urang, dihina urang leh, disanjung urang atau dirimihkan urang, sesuatu jua itu tuh. Sambati ja pian sesuatu nih banyak, semuanya dari Allah. Nah, semuanya dari Allah. Sesuatu apa? Nah, jadi kita munnya dari Allah jua, Allah ini kan maha bijaksana. Kalau nang nyaman, ya itu untuk supaya kita bersyukur. Kalau nang kada nyaman tadi, supaya kita kawa bersabar. Karena si manusia ini, memang manusia ini sesuatu nang unik. Bila disakiti tarus, inya bisa putus asa. Bila dinyamani terus, diinaki terus, inya sumbung. Manusia nih unik, ya kan? Mulai lahir sampai mati sugih aja urang nih. Sugih, kaya raya, sehat. Nah, itu pada akhirnya sombong banar tuh. Sombong jadinya. Tapi lamun ada kita tuh sugih, kena imbah tu bangkrut, kena imbah tu kena sakit, imbah tu sehat. Allah, ya. Allah kan ada, kada sombong. Bisa berzikir kena. Ya Allah. Aku ada urang kada pernah nang pina kada tahu, dunia aja sidin. Dunia aja. Suatu saat sakit, kuilangi. Tasbih di tangan kasihan. Allah sidin. Allah sidin. Nangis, kuilangi kasihan sidin nangis. Dan guru mailangi artinya. Alhamdulillah guru mailangi. Ya. Tapi memang harus kayak itu hidup ini. Ya Allah, mun disakiti tarus kena pulang, nah bisa putus asa. Nah, lalu ada, makanya iman tu jurang, iman tu napa? Nisfani kajar. Iman tu dua balah. Sabalah syukur, sabalahnya sabar. Jadi bila kita sabar, syukur, sabar, syukur tu sempurna iman tu. Cuma nang istimewa lagi syukur tarus. Nah, itu luar biasa sudah. Karena di balik sabar tu ujungnya syukur jua. Kayak itu kan Imam Ghazali menerangkan dah. Nah, sesuatu lah, sesuatu tu umum tu. Lalu dirinciakan pulang, nah dirinciakan. Dan rezeki, nah, termasuk berezeki. Ya Allah. Jadi kulli maujudin tadi. Rezeki, kemudian pulang pambarian, dibari. Kemudian tegah, ditegah, kada dibari, ya kah? 20 tahun sudah aja aku jar berdoa, kada dibari-bari, kada apa-apa, Tuhan jua semuaan. Dibari tarus, ya Allah jua, ya kalau leh. Dan hidup, nah termasuk hidup nih jua, kita hidup. Nah, ya Allah lah hidup dan mati kaina. Nah, pasti kita mati. Kada ada pang nang hidupnya seumuran, ya Allah. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ta'qilun, tu kan. Nah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuhan yang menjadikan hidup, Ya Tuhan jua kena menjadikan mati. Nah, pasti mati. Dan kaya, dan kaya Allah jua. Dan pakir, pakir Allah jua. Ya lah. Dibari, nang bari Allah jua. Ditegah, nang kada membari Allah jua. Handak bamamai ke mana kita? Makanya urang beiman nang sampai level ke sini, man arafallah qalla lisanuhu. Siapa yang sudah makrifat kepada Allah, qalla lisanuhu, akan kelu lidahnya. Kada kawa marah. Kada kawa marah, handak marah ke mana? Karena nang dihadapinya ini adalah Allah. Bah, jangankan Allah. Bah, jangankan menghadapi Allah, biar menghadapi mintuha aja kada tega marah. Aja kada tega marah. Tahu kan? Tuh mintuha aja. Apalagi berhadapan lawan Allah. Nah, kayak itu tuh. Mertua aja kita kada kawa marah. Apalagi Pak RT. Lawan Pak RT, apalagi nang lawan presiden. Ya kalo, kada tega kita marah. Nah, kenapa kita marah? Ya, kita kada ngerti banar ai, kada tahu. Nang dimarahi ini siapa? Mintuha kah, presiden kah, Allah kah itu leh. Dan pada hakikatnya tadi Allah tuh. Nang kita marahi tadi, nang kita nang macam-macam, nang kita celingi mata macam-macam itu. Pada hakikatnya, karena nang memperbuat segala sesuatu tadi. Jadi sidin ujungnya nih, ujungnya. Ini model kayak polpen jua. Ini polpen lah. Nah, polpen. Polpen ini kan mencurit. Tak inya kertas putih dicuritnya. Sekarang pian nang mencurit nih polpen kah, atau cintahnya kah, atau batangnya ini kah, atau tangan ini kah, atau darah kah, atau jantung kah, atau napakah kira-kira? Ini ada pertanyaan. Nang mencurit nih, ini kan mencurit, nah, curit, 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 curit. Anggaplah kayak Amudi itu nah mencurit. Amudi cucu. Kan panggilannya Amudi, Amudi itu curitnya. Lalu si Kai ini melihat, maka buku kesayangan nih. Nah, sekarang nang mencurit nih polpen kah, mun polpen rusak polpennya. Nah, kemudian tangan kah kira-kira, darah nang mengalir ke tangan kah? Lamun darah nih kada mengalir maruna ke tangan, kada kawa jua mencurit. Ya kalo? Kawa mencurit, kada kawa jua. Nah, ya kalo? Nah, jantung, jantung mun kada bergerak, kada kawa jua mencurit. Jantungnya mati, kawalah tangan mencurit. Nah, sekarang nang menggerakkan jantung siapa? Dokter. Ada Allah. Nah, itu ujungnya maksudnya, ujungnya itu nah ke Allah semua. Nah, jadi kita menyariki polpen, kasihan polpen. Aku gin jar polpen kada kawa apa-apa jua. Memarahi tangan, kasihan jua tangan. Aku ja tangan kada kawa bagarak jua mun kada darah mengalir ke sini. Ujar darah, marahi darah. Ujar darah pulang, aku kada bisa apa-apa jua mun kada jantung memompa. Ya Allah. Ujar jantung, aku pun kada bisa jua. Biar dokter spesialis jantung 50 orang, mun dasar sampai saatnya Tuhan kada menggerakkan jantung lagi, kada bergerak lagi jantung itu. Apalagi kita, bisakah menggerakkan jantung? Kada bisa, dokter spesialis aja kada bisa menggerakkan jantung itu. Berarti nang bisa menggerakkan jantung ini hanya Allah. Hanya Allah. Nah, itu nang ujung-ujungnya tuh jar kita tuh. Pada akhirnya semuanya dari Allah. Nah, bila sampai ke sini pemikiran kita, maka kita akan tenang, tenteram hidup tuh. Kada ada musuh kita. Ya kan? Kada ada yang dimarahi. Kada ada yang dimasalahkan. Apa yang dimasalahkan? Paling lawan Tuhan, paling kita tuh, ya orang bahari, misalnya ada takdir Tuhan yang kada nyaman. Misalnya kenapa nih kada berduit terus? Ya Allah, dosa apa aku nih nah? Jadi pian nih lawan aku kayak itu. Paling kayak itu. Ya Allah, ya Allah, aku nih nah bertubi-tubi ujian, cobaan segala macam. Pian nih dihina orang, dipitnah orang, disambati orang, dikucilkan orang, orang pang kisahnya nih, ya kalo leh. Tapi ya Allah, ulun tahu nih pian berataan. Kira-kira ya Allah dosa apa nih? Ka Tuhan larinya. Kada ke mana-mana, ya kalo. Ya Allah, munnya pina dosa nang aku tahu ampuni. Banyak aku nih berdosa jelas sudah. Cuma kadang-kadang bisa aja aku kada tahu nih nah. Ampuni jua, ya kalo leh. Nah, itu. Paling kayak itu. Kada ada ke mana-mana larinya tadi. Nah, karena inya yakin semuanya dari Allah, dari Allah. Nah, coba sambungannya lah. Hingga ujar sidin tadi, sekalian sifat, ya kah? Yang lain nang apa aja nih daripada yang demikian itu sambati aja pian. Tadi kan kejadian segala sesuatu umum, apa aja, hujan, panas, yang lain apa, apa. Nah, kemudian lalu di anu, dirinciakan rezeki, dibari, kada dibari, hidup, mati, kaya, pakir, bisa beli mobil, bisa kada beli mobil, ya kalo, bisa beli motor, kada kawa nukar motor, kawa nukar amas, kada kawa nukar amas, jangan laki dimarahi. Pajar lakiku jar kada nukarakan amas, jangan laki disariki. Ya kalo? Ih, kada kawa. Mun kada Allah nang menentuakan finalnya tu kada kawa. Nah, semuaan hingga sekalian sifat yang lain daripada yang demikian itu, sambati aja sidin, sebut aja, maka yaitu, nah, ini jawabannya nah, maka yaitu bersendiri dengan berbuat akan dia sekalian yang demikian itu dan menjadikan sekalian yang demikian itu, yaitu jawabannya Allah. Nah, itu kitabnya. Jawabannya Allah Ta'ala yang tiada baginya sekutu di dalam perbuatan. Kadada nang lain ikut artinya. Di dalam segala perbuatan tadi kadada nang lain. Kada sekutu. Kada dua, apalagi tiga. Ya lah. Jadi kisahnya aja kita nih semuaan leh, kisahnya aja. Makanya kan urang nih, urang nang sampai ke sini pang lah bepandir. Urang nang sampai ke sini bepandir, "Ma raaitu syai'an illa wa raaitullaha fihi au qablahu au ba'dahu au ma'ahu." Kata-kata urang, ini urang, aku nyampaiakan aja lah. Jadi mudahan kita kawa jua. Tidak aku lihat sesuatu nang apa aja, kecuali aku lihat Allah padanya, atau aku lihat Allah sebelumnya, atau aku lihat Allah sertanya, atau aku lihat Allah sesudahnya. Nah, ini maksudnya, nih Guru Sekumpul menyimpulkan nih. Artinya ujar sidin tidak ada yang lain. Itu maksudnya tuh. Selalu Allah dilihat, baik sebelum atau waktu kejadian sudah ingat lawan Allah, atau sebelum kejadian sudah bertanam Allah, atau beserta kejadian melihat Allah, mengingat Allah, atau sesudah. Sesudah ini terlambat. Terlambat ya nih, terlambat. Sebulan dah. Hanyar sadar, oh takdir Tuhan jua pang jar. Ah, kenapa sebulan sudah? Nah, ini kada anu lagi sudah, tauhidnya anu kandur. Ibarat talinya tuh kandur leh. Tahu kandur lah? Nah, long kandur, kandur tuh kan pelong belong. Nah, rimnya belong sudah, ya kalo. Nah, jadi kada anu lagi. Kada anu, kada tajam. Nang tajam tuh pas kejadian sudah ini Allah. Nah, nang lebih hebat lagi sebelum apa-apa tuh sudah bertanam Allah, sudah bertanam Allah. Nang qablahu ya Allah leh, nang qablahu. Nah, mudahan kawa kita lah memakai nang kayak ini nah. Ya Allah. Yang tiada baginya sekutu di dalam perbuatan. Inilah makna tauhidus sifat dan tauhid pada martabat yang ketiga ini jadi tawakal atas Allah Ta'ala. Lamun tahu sudah semua dari Allah, pasti kita bapigang lawan Allah. Kada bapigang lawan pejabat, orang kaya, siapa, kada ada hati itu. Kada. Nya kada bisa jua. Makanya bisa, bah. Ya kalo leh. Kadada keluarganya nang sakit. Jangankan keluarganya, kawannya gin semuaan sukses, kadada kita handak, ya kalo. Apalagi keluarga, apalagi dirinya. Nah, kemudian kaina nang keempat, nah nang keempat ini tinggi lagi nih. Nang keempat nih, tauhidnya tinggi lagi ya Allah lah. Cuma nang ketiga nih latihan dulu. Latihan, dilatih, nang apa, nang apa. Nah, sekarang latihannya kan kita ayat Al-Quran. Iya, Pak. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Itu nyata sudah ayatnya. Allah Ta'ala yang telah mencipta tujuh lapis langit, dan Allah Ta'ala yang telah mencipta tujuh lapis bumi, dan Allah Ta'ala yang mencipta barang nang antara keduanya. Mulai dahulu Allah mencipta nih, sekarang dan sampai hari kiamat. Wa ma bainahuma, nang mencipta barang nang antara keduanya ini kada dua, kada tiga, hanya satu, yakni Allah. Kejadian apapun di sini. Segala sesuatu kejadian tuh, segala tuh kada betinggalan maksudnya. Jangan lalai, kada betinggalan. Nah, mungkin itu aja lah. Mudah-mudahan al-manfaat barakatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa tabaraka ya alim minna. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi wa fi jama'atil ibadat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Masya Allah, la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa namanya? Apa namanya? Muhammad. Oh, wow. Nah. Bukan kah? Kita anu aja lah, bakukumpulan aja nah, sebagai peduli sesama umat Nabi Muhammad, ya kalo, sama muslim, sesama manusia, ya kalo, seberapanya aja kada apa-apa, seikhlasnya dikumpulakan, ya kalo. Dan ingat, kita bersedekah itu adalah bukan untuk orang, tapi hakikatnya adalah untuk diri kita jua. Jadi membari untuk kebakaran nih, majlis taklim. Malah, akhirnya dibagi, ya, anu, yang utama, nah, yang utama apa ngarannya? Nang ikut bamajelis, ya Allah, nah, itu dibanyaki, munnya anu, dibari. Nah, itu aja lah, di anu, kumpulan. Munnya kada kawa hari ini, minggu depan, hari ini kan sudah, ya sudah hari ini, ya. Ya, seadanya, munnya anu kena bulik ke rumah dulu, mun tatinggal duitnya. Sabtu bisa, ya, Sabtu. Heeh. Sabtu bisa. Hari ini dan Sabtu lah. Heeh. Apa? Tok sumbangan anu kebakaran lah. Mun baju banyak banar dah. Mun baras.